Kami to belai naithok nini background no belai no scenery kaham bufang bai wafang bai asuk ke naithogo tei nini nok bo gandaro no onko nang to tabok already top 7 select wngkha tiprai no lengai nai tabok 19 tariko noni final lungsnai nang bobo rsamung no list khaisoka nang bobo rsamung no nang practice khaisoka o rsamung nang je practice khamna abo kisa sakner gari Bini gan sang samai keren tanggai keren nengani lama wo nugya nai nu horya nengani tinanggo asu hamjama nengkelagai tangkalo hamjama non karya temakelainan neng syekera o rsamung surna thanio nono kebode nono phurungnai tong surna nani rsamung ni kok thairok Kokthai to ke bupurnya teman ke already YouTube lo butok je link horo sereng dihni ka link dong sing nai sereng kam ke practice khaide tai je rsamung li sop mani kai tham ya deba rsamung kai tham na kam ke sereng de point roko asik dak dite baja de siari pai sa ta baja da kongreng nai tara sanai tei kutung rok ba kom nungdi asik tei kesan ta nungdi sal tanggang ke dakti habde no tei ini bkhai jinis rok ta de korang no ekdom tatra no ekdom fresh khaisok de o aro jaga yong bigs ni yong tongmani mono ekdom tolak sikluk thangpe de bigs chocolate modok kai mai ke khlai teng tatra ekdom fresh ngai jat tei hambai rahel no mai kheno rsamung rok serengei tongdi tei bwskang ni final ni bagai ge all the best kam ke serengde malai nang ta no hambai